Amreng constituency keparlo Jirikindeng Ronghang arong amekar Bison Kro ahem ajo apor habit ingnar vang pen tongpirai pusi birta ripdunlong. Pherangke atum kahumri dam ahut Kro sangho pen nangkepachinidun ateng ke alangli labangso ahem ingnam a-ingnar kepaheno pidam non pen ke phongni anlo pusi nangpachinidun. Lapen labangso ahem ingnam a-ingnar kepaheno pi along phule phukok lapen ason ason kenangsot ahormu penang an luksondunlo pusi nangchethandun. Correspondent Jirikindeng pen Samsing Ingti, non neli karjap adim lake Jirikindeng ahithi pen tebok het kilometer isi ra ebeng lasonsi dopo, Jirikindeng along, Jirikindeng pen kachikoi north, Ronghang arong adim lo, labangso adim patuve, habit ingnar vang amat la, Krohem pusi pulo, labangso ahem along ingnar vungrai lo, labangso ahem ingnar kevung nelitum aphan ahemphu nangkachethan ateng pulo tangte chu kedamtang angta, irui rui ni aphrang tame laso ahem kimtang-et rangtang-et pen habit ingnar vangsi vungrai pusi nelitum aphan nangpachinilo ako. Puthot alanglitum laso ahem laso adim thotsi ku kimthu si, kedoji aphan hormu hortar tame chevanlo, hormu hortar chevandet pen, patuve apor abang ke habit ingnar vangsi lahai penang an hormu tame phangho ponlo lapen lapu hem pusitame, vungpon vangvangdetlo. Lapen Bison Kro ahin pen puthot hem kachekimthuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Amreng constituency local EM Rina Terangpi aphan kerap chohangpon. Akehai. Akehaipi. Akehaipi ilitum dak Jirikindeng along kachinghon EM Sangpi Rina Terangpi aphan pusitame kachiningri abang ke lahenlo. Neliphan nangrapdun tha pusi neli ahin pen nangchiningrilo. Athe pining non kekimi aphan ta avarsai ta avedetlo. Lasi nangliphan pusitame nangrapponji lapen nangrapdunvek tha pusi neli ning nangliphan nangchiningrilo. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.